voy a presentaros una planta cuya flor a mí personalmente me fascina, y no es únicamente por su colorido, que ya es mucho, sino también por esa hechura sin igual que la hace prácticamente única. Se trata de una planta herbácea, pertenece a la familia de las liliáceas y además en su género es la única representante que tenemos aquí, porque el resto de sus congéneres habitan en Norteamérica. Es una planta bulbosa y por lo tanto, como planta bulbosa que es, nos avisa rápidamente de que estamos llegando a la primavera, porque los bulbos despiertan rápido. Y he de decir que necesariamente una planta bulbosa no tiene por qué tener bulbo, como por ejemplo el tulipán. Puede tener rizomas o también, como la patata, tubérculos. En este caso sí que tiene bulbo, además un bulbo oblongo, estrecho y largo, blanquecino, que recuerda a los dientes de los perros y por tanto de aquí recibe el nombre tanto común como el nombre científico, porque se llama vulgarmente diente de perro. También se denomina mantecón. El nombre científico, fijaros, Erythronium dens-canis. Ahí no es nada. El nombre genérico Erythronium designa precisamente a estas plantas, pero concretamente esta especie no tiene el color al que se refiere, porque en el viejo griego el Erythronium quiere decir eritros, rojo. El epíteto de la especie dens-canis es ya de por sí deducible: diente de can, diente de perro. La roseta basal está formada por un par de hojas confrontadas, ovo-lanceoladas y recubiertas de un retículo, yo diría pardo o incluso rojizo. Emerge de ellas un tallo rectilíneo, delgado, de color fucsia, pero que al final se dobla como un callao, y es precisamente ahí donde culmina con una flor pendulante, con 6 pétalos preciosos, que cuando los abre hacia el cielo deja al descubierto 6 estambres preciosos y un pistilo prominente.